Hold on before daddy go first. Daddy, your pikin don come. Daddy, happy New Year, sir. Well done, sir. Daddy, how you dey? Ah. Daddy, dem tell you say today na my birthday. Daddy, dem tell you now. Yes. I dey plan to do birthday celebration. Now dem tell me say, "Daddy say make I come." People dey complain, "You no do am again." I say, "Una know who call me? Which birthday I wan do? Wey person wey fit sponsor my life, dem call me." So daddy, I don come. No be joke. That day, yesterday night, you appear for my dream. I just want to tell you, no be joke. You dey give me key. As I dey stretch wan collect am, dem come wake me. Na the fight we dey fight since we never settle. Daddy, abeg, abeg, no change your mind. That key. No joke. Most time when unbelievers dey do birthday, people dey watch my video, dey say when I dey complain online. Sometimes when all these celebrities, female wan do birthday like this, you just see car, Range Rover, blah. I just dey complain. Wetin man do man? No be me dey do birthday. So today na my birthday. So nobody fit. That day, I know say you no be like them. Oh, daddy be like you now. Daddy no be like them. Mommy, good evening, ma. This one, mommy, dey look ground. Mommy, look your son now, na me. Mommy, abeg, if you tell daddy for here, just now buy me car, make everybody know say daddy give me car. Everybody go. I need. Oh. And before I start to dey crack joke, daddy, I just want to let you know say your branch dey everywhere. Yes, and we are happy. Yes. E dey everywhere. Your branch dey some place where you sef no know. I be one of your pastor now. Na me dey pastor Okoko branch. But I no dey send the offering and tithe because I know say you no need am. I dey help you chop am. No, you no need am. Make I use am take build the church. So thank you so much, sir. You are meeting me for the first time. My name is Akpororo, the commander with too much swag and too much anointing. Many years ago, I tell una say I go fine one day. Una say I dey play. How far? Nobody is ugly. We are just broke. When money enter your hand, your face go shoot. God gets spare part for everybody. Everybody gets spare part. When money just enter, things go. Na me be this. Before, I no dey look myself for mirror, no be joke. If I baff, wear cloth, I no dey look myself. One day I wear cloth, I look mirror, the mirror say, "Ah! Now look me, look down." So I no look myself for mirror. Na we dey now. The commander wey come now, dey talk about Igbo people, Igbo people. Igbo people na nice people. Anywhere where you park go, Igbo man no dey. Comot there. Progress no dey. Dem na people, dem no take business play. Na make dem do hotel, you know say na hotel. E no be like when I go Benin. No joke o, I go Benin. As I enter the hotel, dem just dey give my key. Dem dey give my key, dem dey give me bucket. I tell the receptionist, say, "Which one be bucket wey you dey give me?" He say, "Hold am o, rain go soon fall." Hold am, make no be like say later you come dey run, say you dey find where you wan run enter. Oh. I enter inside room, e no tey. I never sit down 5 minutes. One guy just come knock my door. Kpok, kpok, kpok. Ah, ah. I open, I greet am, say, "Good afternoon." He say, "Welcome o." I say, "Bros, wetin you want?" Ah, he say, "Ah, abeg, I fit use our towel?" Eh? I say, "Wetin be our towel?" Ah, he say, "Eh, dem no tell you?" Ah, ah, na me and you dey share the towel now. My brother, give me towel, I wan baff, abeg. No. Where that hotel take tire me na as we sleep. 6 a.m., I just see dem dey knock my door, knock everybody door. When we go bring it out, dem say, "Hey, make una come out, make we do morning devotion." Eh? So una go. We no fit stress ourselves again. We are happy. People dey ask me say, "How your 2020 be?" My answer na, I no use am. I no use am. That's why I take this my birthday serious. I take am serious because last year, we no use am. Una dey enjoy for Port Harcourt o. Lagos, we shut down. We are just here. They say corona. Yes. And anywhere wey I go, I dey tell them, "Listen to me. Corona dey. Plenty people get am. But the only wahala wey we get now, we no gree die. Because all this kind thing no dey kill us. Poverty never kill us. Na corona go kill us. How? We no dey die anyhow. We no dey carry die. Na the truth. We no dey carry die. Because even for this country now, to die cost. One guy wake up last week, say he wan kill himself. He don tire. Make go buy rope wey go take hang himself. They say rope na 32,000. The guy just turn back waka dey go. They say, "Brother, you no buy again?" The guy say, "I get 32,000, I wan die? I go use 32,000 kill myself? Oh, 32,000. I no dey die like that." I no get time o, I dey rush you. I no get time. And seriously, one guy wan go buy rat poison. Everything don cost o, just to kill rat. They say rat poison na 25,000. The guy ask who dey sell am, say, "No vex, na rat I wan kill, no be lion." That one say na 25,000. The guy dey go, they say, "You no buy again?" He say, "25,000. Wetin the rat do me? Wey I go use 25,000 kill am? No, no worry, me and am go dey stay. When hungry beat am, only one go go my neighbors." I use 25,000 take kill rat for what? So na some of the things wey you just need to know, na be this. Na im make me, I like God. God matter na, he no dey do ojoro. If you serve am well, he go bless you. You follow am well, he go turn your story around. When you dey talk about grace and favor, na the person you dey see for your front so. Because the main reason why I'm still standing na because of grace. Eh? No be say na me funny pass o, but we know how to hold God for work. Na Old Testament anointing na dey my head. No be this new one. So na here we go dey. Na here. No be so we go Shiloh one time wey they thief phone. The thing pain our papa. Now papa make announcement. He say, "If you know you stole phone, come out now. Stay in this line." You know say our papa na father of faith. How many of una know? He go speak am, e go come to pass. You no wan know. People see dey dodge. Na then na he take am to the next level. He say, "If you don't come out now and you leave this building, you will die." Come see people. E get one girl wey dey ask me when papa dey talk. He say, "Ah, ah, people dey come church, come thief phone. You just come thief phone. Why?" As papa just talk that, "You will die," I turn, I no see the girl. Na when I look the line well, na I see the girl, she stand like this. I say, "Wetin happen?" He say, "No, I thief phone, I thief Bible." Eh? We are blessed people. The country wey I come from, wey be Naija, we be blessed people. No matter wetin dey happen, I no fear. Eh? Affliction will not arise second time. We no dey fear. Why I like this country, we dey sabi bear. No matter you do reach, we dey wait you. When you finish, you will later come be like us. We no dey rush. 2023 far. So no need to quarrel. Keep the strength, make you dey see am. E far, we know. We go wait. We no go die like this. We go wait. So we push the gospel anywhere we go. You follow me online, you go see am on street. On street o. We dey let them know say, "Omo, if no be God, e no fit be like God." So no, no, wuru wuru no dey this matter. People dey complain say, see, na before dem dey curse Christians say church rat. No be now. We no get rat again. We get lion. Church elephant. Na we get. Because we know the mystery now to make wealth. We no dey carry serve God like that. Me, I be Warri pikin o. We dey serve am. See, before me I follow God, so know say e sure. Nothing wey I never try o, e no work o. One guy go meet babalawo, say e wan make money. Just near the baba. Say, "Baba, I need money." Baba, Baba say, "Calm down." He say, "No! Mother! Ah!" Baba say, "Are you not?" Poverty wan kill the guy. Now Baba say, "How much you want?" Now the guy say he need 30 billion. The Baba shout, "Jesus." The guy say, "Baba, why you dey shout Jesus?" The Baba say, "You no get sense? The only person wey fit give you 30 billion na Jesus." Now the guy say, "But why you?" Now the Baba say, "Calm down. Why you dey rush? Come." Baba whisper for the guy ear, "No vex, make we reason together. If the juju get 30 billion, I go dey here? You no dey use yourself. I go don use am now. Why you dey do like this?" Lastly, before I go, so many things dey my mouth to talk. My daddy, I'm back to you, sir. Daddy, that key, please. That key, if e no be car, if e be house, if e be that, the things wey you dey do everywhere now, we dey hear am o. Or dem no tell you? Me na your pikin wey dey follow you for Lagos back to back o. I know say you get plenty children wey you dey see. Me na once once you dey see me. The last time wey I come, is it last year? Last 2 years. Once. And I come again now. I dey follow you. That time wey you lay curse, wey you vex online, lay data. I say na my papa dey talk so. Before that time, na me and am don get issue. Since when we get issue now, your body come down. Na the thing be that. One person just need to answer. And me, I no get work. Because when dem dey complain about this tithe, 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 tithe. Question wey I ask you today, wey dem never answer me. Since when dem stop to dey pay tithe, any church don close? This thing na you and God. E no concern. If e dey work for you, continue. If e no dey work, stop. Make una no do like say na the tithe na pastor want to hold himself. No, no. God know the way take dey answer his children. Dem no fit broke. Na me dey tell you. I don tey for church matter. Dem no fit broke. Na im make you need to use your head. Anytime dem dey curse pastor on social media, no talk. You block your life yourself. Pastors and God be like husband and wife. Dem know the way dem dey settle. Na you dem go take settle later. No put mouth. I dey talk. So now, I come out, I leave with this. Listen to me. In case you get friend wey be armed robber, listen to me. This joke go favor am. Daddy, armed robbers dey waka pass one compound. Dem see am say dem fence am round. I need to rush the time. Dem fence the compound round, so dem dey waka pass. Ah. One day dem start to tell themselves say, "We must rob this compound." How the gate go just fine like this, fence fine. Na make me dey beg people, no be every compound wey dem fence, no be all of them dem dey go rob. Some of these rich people dem, the money too much, so things wey dem dey buy put for the compound, say you go shock. The man wey get the compound get four dogs. One day, he just wake up. He say to buy lion, dey hungry am. Rich people dey like that. I don see one rich man for Lagos wey just wake up. He meet one man, dey sell kuli kuli. You know kuli kuli? He say, "Madam, I wan buy kuli kuli." The woman say, "How much?" He say, "4 million." Since 2019, the woman wake up last week. Because na coma she dey. Kuli kuli, 4 million. I no understand. Even people wey dey do kuli kuli, you put their join, dem no reach 4 million. So money dey. The man just go buy two lion. Carry enter compound. The day the two lion dey enter compound, dem share one one dog chop. Say God dey make two dog and two lion. Dem come dey the compound. One day the armed robber dem just make up their mind, say, "Bah! Na today we go rob am." Dem gather themselves. Dem be five. As dem reach the fence, dem try find ladder, no ladder to take climb. Now one come volunteer e back. So dem go climb the back, climb fence. The four of them come climb. E come remain the last one. So dem try carry the guy. Their hand no reach. You hear the guy, dem don come dey complain. So una wan go inside now, una come collect the money now, una tell me say na small money na I collect. Dem say, "No worry. So anything wey we collect inside, we go share am together." That one dey complain. He no know say na the prayer wey him mama dey pray, na im make their hand no reach to carry am. The four wey dey for up, na dem count. Dem say dem go count the same time so that dem go jump. Dem no wan hear say anybody first enter go collect anything. Dem dey for top of fence and dem count one, two, three. Dem jump. Bah! As dem land, dem face the fence. When dem turn, dem see something head wey be like, e be like Range Rover. The two lion and two dog, dem come face dem like say dem wan do agreement prayer. The oga of the armed robber, na one lion dey front. That lion dey quick vex. The oga of the armed robber come dey shift, dey go where dog dey. The other one take hand, take shift am back. Say, "Oga, go back. Because if we rob now, na you go collect highest money, go back." Oga come go back. He come dey look the lion. First time for my life wey I hear where armed robber talk this word. Wetin I hear na, "Una good evening o. Abeg, who dey house?" Nobody answer. He talk again, "Una good evening. Abeg, who dey house?" Na there the security answer. Say, "Good evening o." Nobody dey. The oga of the armed robber say, "But I dey hear your voice now." The guy say, "Yes o, you dey hear my voice, but I no fit come out, come help. So nobody dey." Now the oga of the armed robber say, "Abeg, no vex o. Abeg, who be these people wey dey our front so?" That one answer am say, "Na so, na the security dem be that o." Now the oga of the armed robber say, "So who you come be now?" He say, "Me? I be second hand security." Now the oga of the armed robber say, "Okay, abeg no vex. You fit come carry dem go put for their house." Now that one answer say, "My brother, look the door where my own door where I dey. You see, I say dem lock am for outside. Na my oga, na him dey lock me. Those people wey you see for outside, na shift we dey do. Na me dey work from 8 a.m. to 8 p.m. Those people for outside dey work from 8 p.m. to 8 a.m. the next morning. So dem don lock me. Na till tomorrow morning now dem come out." Now the oga of the armed robber say, "Okay, so where your oga?" He say, "My oga travel." Na then now one of the armed robber wey dey near the oga, na then now answer now because fear don enter there. Now he look the oga of the armed robber and say, "Oh, oga, na him make me dey tell you that time. You for allow me go the Bible study wey I wan go. I bin wan go church o, you say mo go rob this one." Na there the oga say, "Wait now." Now the oga shout say, "Okay, no vex, wetin we go come do now?" The security answer say, "I no know. If you fit kill them, kill them o. If dem fit kill you, dem go kill you." Na there the oga of the armed robber say, "But voice need to change because na cry now." He say, "But una no put a signboard for outside wey una go put say, 'Beware of lion'? Una no tell us say na zoo we go enter now. Why una dey do like this? Wetin, daddy, no vex, no vex, sir. Sorry, sir. Sorry, sir. Wetin we go do wey una dey do like this?" That one say, "I no know." Na then na first time for my life wey I hear armed robber dey tell security say, "Oh, bros, no vex, you know say na we we be. Abeg, you get phone?" That one say yes. He say, "Eh, abeg, help a brother. You fit me call police. Tell police armed robber dey na corper wey wan rob me now. Make police go arrest us now. I no wan die by lion now." God bless you. I remain Akpororo. For Akpororo. Awesome.